Masana abwino opatsirani nkhanizi ndine Chance Mozapanda poyamba mitu yake. Apolisi ku Lilongwe amanga anthu asanu ndi mmodzi ku ofesi za immigration kuwaganizira kuti anayambitsa ziwawa. Maloya a banja la Bushiri akufuna Mary Bushiri awachotse pa mlandu omwe boma likufuna kutumiza banjali ku South Africa. Unduna wa zaulimi wati boma likufuna kuchepetsa ntchito zake ku skimu za ulimi wa nthirira ndi kupereka ulindowu ku kampani zoyima pa zokha. Ndipo munkhani zina Paul Kagame apambana chisankho cha mtsogoleri wa dzikolo ndi 99% ya mavoti pa chisankho chomwe chinachitika lolemba. Tsopano tipatsireni nkhanizi mwatsatanetsatane. Apolisi ku Lilongwe amanga anthu asanu ndi mmodzi ku maofesi a nthambi yolowa ndi kutuluka mdziko lino powaganizira kuti anayambitsa ziwawa ku nthambiyi. Malinga ndi mneneri wa polisi ku chigawo chapakati a Foster Benjamin, anthuwa ndi madobadoba a zaka zapakati pa 22 ndi 57 ndipo awatsekula mlandu obweretsa chisokonezo ndi kuwononga katundu. A Benjamin ati madobadobawa akuwaganizira kuti analandira ndalama kwa anthu kuti awathandize kupeza chiphaso choyendera, koma nthawi yoti anthu aweruke ku nthambi itakwana iwo amakakamiza ogwira ntchitowa kuti asaweruke mpaka awathandize. Ndizona tamanga anthu asanu ndi mmodzi 6 powaganizira kuti anthuwa anabweretsa chipolowe komanso kuphwanya magalasi apo maofesi aku immigration, komanso anthu omwewa adagendanso ndi mpaka kuphwanya magalasi agalimoto za anthu ogwira ntchito ku immigration kumeneko, komanso anachingira msewu umene uli chaku immigration ko. Nkhani ndoti anthu 6 omwe ndi azaka zapakati pa 22 komanso 57 akuti anthu ndi ma agent ndi anali ku maofisi a immigration ko kumene amatolera ndalama kuchokera kwa anthu amene amafuna ma passport. Ndiye akuluakulu kugwira ntchito kumeneko ataweruka ndi pamene anthu awawo 6 adafuna kuti mwina akuluakulu aku immigration azigwirabe ntchito cholinga choti mwina athandize kuti ma passport anthu amene anatolera ndalama atuluke, koma izi sizinachitike. Ndiye anthu anakwiya mpaka ndi kuseka nsewu wa ku maofisi kumeneku, komanso ndi kuyamba kugenda miyala ku maofisi mpaka kuphwanya mazenera a maofisi wa komanso mazeneraso a magalimoto a maofisi azogwira ntchito kumeneku. Choncho asigulira milandu ingapo yobweretsa chisokonezo komanso kuchinga nsewu zimene zilizopereka chiopsezo ku moyo wa anthu komanso kuphwanya katundu. Choncho aonekera ku bwalo la milandu posachedwa pakuti akanthe milandu imene. Maloya omwe akuyimira mneneri Shepherd Bushiri ndi mkazi wake Mary apempha boma la South Africa kuti lipereke umboni kuti Mai Bushiri anapalamula mlandu ozembetsa ndalama mdziko la South Africa. Loya wa Bushiri Annelien van der Heever anafunsa mboni ya boma yomwe inachoka ku South Africa kuti ipereke umboni kuti Mary Bushiri anapalamuladi mlandu. Loya wa boma dziko ndi anthu malunda wati aunikira zomwe oyimira Bushiri apereka ku bwaloli. Kuti mwina atu mafosinjewa akanakhala oyenerera bwalo limene likuzenga mulandu weniweniyo apapa ndiye kuti mwina tilanena kuti bwalo la mdziko la South Africa. Koma mmene mukumbukirira tatsutsapo kangapo mpaka na bwalo anapereka chigamulo chikulemekeza chigamulo cha bwalo, ndipo maganizo athu ngoti tsopano mtsutso ukhoza nkhani zimenezi sitikhalanso tikubweretsa ku koti, koma tizafotokoza bwino lomwe pa makalata omaliza amene tazapereke mbwaloli kutambasula za umboni ndi malamulo mmene tikuwaonera. Sitinamalize nafenso tizabwera tizafunsa tiyeni tidikire tizaone kuti tikazafunsanso ife adzatambasula motani ndiye mwina tizakamba za nkhani. Chipani cha People's Transformation Petra chapempha ofesi ya mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo ndi bungwe la MEPA kuti achotse chiletso chomwe kampani 11 zopanga plastic zopyapyala zinatenga ku khoti kuletsa boma kuyamba kugwiritsa ntchito lamulo loletsa kupanga ndi kugulitsa plastic zopyapyala mdziko lino. Mtsogoleri wa chipanichi Akamuzu Chiwambo wati plastic zopyapyala zikukolezera kuwonongeka kwa chilengedwe komanso ngozi zakusefukira kwa madzi m'mizinda ndi m'matawuni. Mneneri munduna wa zachilungamo a Frank Namangale wati ofesi ya mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo ikugwira ntchito ndi magulu ena okhuzidwa kuti achotse chiletsochi. Zuleka Nanguwa alemba ripotili.
mtsogoleri wa chipani cha Petra Akamuzu Chiwambo wati dziko lino likukumana ndi ngozi zadzidzidzi kamba kulephera kusamala chilengedwe monga kulephera kukhazikitsa ndondomeko zabwino pa nkhani yokhudza kupanga, kugulitsa komanso kugwiritsa ntchito maplastic opyapyala. Malinga ndi kalata yomwe Petra yatulutsa lachinayi, dziko la Malawi likuyenera kutengera phunziro ku mayiko monga Rwanda komwe analetsa kupanga maplastic opyapyala ndipo aliyense opezeka kugwiritsa ntchito maplastic opyapyala amalandira chilango. Achiwambo ati ndikofunika kuti dziko lino likhazikitse ndondomeko zomwe zithandize kubwezeretsa chilengedwe mdziko lino. Ife tikwamema anthu makampani amene asiye kuti onongera chilengedwe. Ili ndi dziko limodzi ndipo dziko limene timalikonda, ndipo iwo ngatakuona kuti zimene zangathe kukwaniritsayi ndi adziwe kuti Malawi muno si ali olandiridwa ayi, apite kumene akhoza kapanga mabizinesi awo amenewo, ndipo ifeyo atisiye ndi dziko lathu timalikonda timalifunira. Mneneri munduna za chilungamo a Frank Namangale wati boma likuchita chilichonse chotheka kuti lichotse chiletsochi ndi kuyamba kutsata malamulo okhudza maplastic opyapyala. Tikungothokoza chifukwa cha chilimbikiso chimene atha kutipatsa, koma tingathe kutsimikizirani kuti Attorney General mawizana ndi mabungwe ena aboma komanso anthu ena akuyesetsa kupanga chilichonse chothekera kuti nkhani ibwere ku khoti ndipo chiletso chimenechi chikachotsedwa. Pa 24 June chaka chino unduna za chilengedwe ndi kusintha kwa nyengo unalengeza kuti uyamba kugwiritsa ntchito malamulo oletsa kupanga maplastic opyapyala pa 8 July, koma izi sizinachitike kamba kuti kampani 11 zinakatenga chiletso ku bwalo la milandu. Zuleika Nanguwo, Zodiac, Lilongwe. Kaundula wachitatu yomwenso ndotsiriza pa mbewu ya fodya waonetsa kuti dziko lino liyawanitsa kukolola makilogramu 129 million malo mwa kilogramu 140 omwe dziko lino limayembekezeka kuti likolole chaka chino. Mneneri wa bungwe la Tobacco Commission a Theophilus Chigwenembe wati komabe mlingowu ndokwera kuyerekeza ndi makilogramu 120 million omwe dziko lino linakolola chaka chatha. Kafukufuku wachitatu nthawi zonse amatipatsa chithunzithunzi chimene chikuonetsa zenizeni zimene tili nazo mdziko makamaka pa nkhani ya fodya. Ndiye kafukufuku wachitatu amene tachita chaka chino ndipo amene adachitika mwezi wa June waonetsa kuti mdziko muno tikhala ndi fodya okwana 129 million kilograms. Tikayang'ana kafukufuku wachiwiri amene adachitika mwezi wa February chaka chino tidaona kuti tikhala ndi fodya okwana 140 million kilograms. Izi zikuonetsa kuti pali kusiyana ndithu kuchokera pa 140 ndi 129 million kilograms pacha, zimene ife tikuona kuti ndikamba kazifukwa zitatu. Poyamba, fodya wathu wina amatuluka mdziko muno, anthu ena amatenga fodya mdziko muno kumapititsa ku mayiko ena mosavomerezeka. Kachiwiri, titachita kafukufuku wachiwiri mFebruary, kudapezeka kuti kudali ng'amba madera ena, ndipo fodya wina adapezeka kuti adaonongeka kapena sadachite bwino. Ndipo pachitatu, ngakhale alimi ena adapeza ndithu fodya bwinobwino, koma chifukwa cha kasamalidwe komanso pa zifukwa zina kudapezeka kuti fodya uja watayika, sangathenso mwina kukamugulitsayi. Ndi chifukwa chake tikuona kuti kafukufuku wachitatu ameneyo wasonyeza kuti pali kutsika pa kuchuluka kwa fodya amene akhale mdziko muno, tikayerekeza ndi zotsatira za kafukufuku wachiwiri amene adachitika mwezi wa February. Mabishopu ampingo wa Katolika m'mayiko a Malawi, Zambia ndi Zimbabwe agwirizana kuti akhazikitse bungwe lawo lotchedwa Association of Catholic Bishops Conferences of Malawi, Zambia and Zimbabwe, lomwe likulu lake likhale ku Lusaka mdziko la Zambia. Iyi ndi imodzi mwa mfundo zomwe mabishopu amanga pakutha pa msonkhano wachiwiri omwe umachitikira ku Lilongwe ndi Salima kuyambira Lolemba. Wapampando wa bungwe la mabishopu mdziko muno ACM, Archbishop George Tambala, wati ACBC Mazazi cholinga chake chachikulu nkulimbikitsa umodzi pakati pa Khristu ndi atumiki ampingo mayiko atatuwa. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac, tikumbutsani mitu ya nkhani zimasanano. Apolisi ku Lilongwe amanga anthu 6 ku ofesi za immigration powaganizira kuti anayambitsa ziwawa. Maloya banja la Bushiri akufuna Mary Bushiri wachotse pa mlandu omwe boma likufuna kutumiza banjali ku South Africa. Unduna wa zaulimi wati boma likufuna kuchepetsa ntchito zake ku skimu za ulimi za nthirira ndi kupereka udindowu ku kampani zoyima pa zokha. Ndipo mu nkhani zina, a Paul Kagame apambana chisankho cha mtsogoleri wa dziko ndi 99% ya mavoti pa chisankho chomwe
chinachitika lolemba. Popitirira nkhanizi, unduna wa zaulimi wati boma lichepetsa ntchito yoyendetsa maskimu a ulimi wanthirira mdziko lino ndi kupereka udindowu kampani kuti alimi akuluakulu athe kutukula ulimiwu ndi kuchulukitsa zokolola. Nduna mundunawa Sam Kawale ndi wanena izi ku Blantyre pakutha pa msonkhano wa akuluakulu ona zaulimi wanthirira maboma ena onse a dziko lino. Iwo atinso boma ndi abale othandiza dziko lino monga IFAD anayika padera 53 billion kwacha yokonzera maskimu omwe anawonongeka ndi madzi osefukira ndi namondwe wa Ana ndi Frede. Koma poonetsetsa kuti tikwaniritse masomphenya athu okhala ndi chakudya chokwanira dziko la Malawi, boma likuonetsetsa kuti tayika ndalama zokwanira kulima othirira. Ulimi othirira umenewu tikuthandiza alimi kuti azilima. Anthu ambiri akhala akuyembekezera kuti ngati unduna paokha tikhoza kulima chakudya chokwanira dziko lonse la Malawi. Koma chimene tikupanga ife tikutenga ndalama kuwapatsa alimi, the private sector, kuti iwo ndi amene tiwathandize kuti akhale ndi ulimi othirira. Ndiye muonetsetsa kuti panopa tikamakamba za ulimi tizikamba kwambiri ulimi othirira komanso amalawi kuwathandiza ndi ndalama kuti akapange ulimi umenewo. Ndalama zimenezi tikuzipereka m'magawo osiyanasiyana. Gawo loyamba ndi ku Green Belt Authority, lachiwiri ku Mega Farm Support Unit. Koma china chimene tapanga kwa nthawi yoyamba chaka chino, a National Food Reserve Agency nawo sakuperekanso ndalama za ulimi othirira 20 billion kwacha, komanso ADMAC kuliso 20 billion kwacha ina yopitanso kulimi othirira. Ndiye kuti ku NIF loans nakonso kuliso ulimi othirira. Mudati muonetsetse NIF, Agcom, Mega Farm, ADMAC, NFRA koseko kuli ndalama kuti ulimi othirira upite mtsogolo. Chimenechi ndi cholinga chathu kuti tionetsetse kuti dziko lonse la Malawi ulimi othirira kuyenda bwino. Bungwe loona zakalembera wa anthu National Statistical Office lati kusapezeka kwa abambo pa nyumba masana makammadera a mtawuni kukusokoneza ntchito yotolera uthenga wa kalembera wa zaumoyo yomwe inayamba m'Meyi. Mkulu wa bungwe la NSO wa Shelton Kanyanda wati izi zikuchititsa kuti omwe akugwira ntchitoyi adziweruka mochedwa kuti akumane ndi abambo pa nyumba pawo. Steve Zimba ndi zambiri. Kafukufuku yaka atha kuti athandiza boma komanso omwe amagwira nawo ntchito monga omwe amathandiza dziko lino kukhala ndi uthenga woyenera akafuna kugwira ntchito zothandiza dziko lino. Pomwe amakayendera madera ena komwe ntchito yakuyigwira ku mzuzu, mkulu wa bungwe la National Statistical Office a Shelton Kanyanda wati ngakhale ntchito ikuyenda bwino pali zinthu zina zofowoka zomwenso zikusokoneza ntchitoyi. Zikhulupiriro ndese zimalepheradi makamaka pa nkhani imene yoti tikutenga magazi kwa anthu. Magazi ndochepa, it's only about 5 mils, koma anthu timayenera kuti tiawunikire kuti kodi magazi yotutengawa ntchito yake ndi chani. Ntchito yake timanenetsetsa kuti ndi ya statistics. So statistics simatenga zotsatira za iweyo zokha, koma zotenga za anthu ambiri pamodzi. So ngati magazi mwa anthu mukuchepekedwa michere ina zipeze kuti ndi anthu onse amene aonekera kuti kuchepa kwa magaziko ndi umeneko kuchepa kwa mwazina. Ntchitoyi akufuna aone momwe chakudya chilili m'matupi a anthu poyika chidwi kwambiri pa mavitamini ena a mthupi. Mmodzi mwa akuluakulu a khonsolo ya mzinda wa Mzuzu, a Philemon Maseko, alangiza anthu kumeneko kuti ntchitoyi nkufuna kungotolera uthenga osati kuti nkalembera yemwe angalandirepo china chake. Wapempha kuti apereke nkhawa zawo zonse, apereke information yawo yonse imene anzathu akuifunsa, anzathu angafunse popanda nkhawa ina iliyonse. So zimene angafune kuti awapatse, mafunso amene angafunse, mayankho apereke mwaufulu wawo, ndipo mayankho awo akasungidwa bwinobwino opanda kugwiritsidwaso ntchito ina iliyonse. Ntchitoyi inayamba mwezi wa Meyi chaka chino ndipo ikuyembekezeka kutha mwezi wa August ukudzawo. M'malo mwa Zodiac kuno ku Mzuzu, ndine Steve Zimba. Bungwe la Malawi Human Rights Commission lati kusowa kwa mankhwala ndi zipangizo za mchipatala komanso moyo wozunzika wakaidi mndende za dziko lino ndena wamavuta akuluakulu omwe akukhuza ufulu wa Malawi. Mlembi wa bungwe la Habiba Osman wati kubedwa kwa mankhwala mzipatala komanso kuchepa kwa chakudya mndende za mdziko lino
ndi zina zomwe zikulepheretsa anthu kukhala ndi umoyo wabwino. Tindi ripoti la Zuleka Nanguwo. Ngakhale dziko lino lakwaniritsa kuteteza ufulu wa anthu m'magawo ena, anthu mdziko lino akupitirira kukumana ndi mavuto omwe akuphwanya ufulu wawo monga wa zaumoyo. Mwachitsanzo, mlembi wamkulu ku bungwe la Malawi Human Rights Commission Habiba Osman wati bungweli lakhala likufufuza madandaulo ochokera kwa anthu ku Karonga okhudza kubedwa kwa mankhwala ku chipatala chachikulu ku Karonga, mwa ena omwe ati amakhudza umoyo wa anthu. Iwo ati ripoti ili alitulutsa sabata lammawa ndipo adzalipereka ku nduna wa zaumoyo. Ripoti iwunikira zinthu zambiri, iwunikira mwina anthu amene akagwiridwa kantchito kama health officials, komanso ziwunikira kuti equipment ndi anthu wanji kaya maambulansi alipo ndi zina zotero, ndi mmenenso mwina zikukhalira mu sekta imeneyi. Ndi ndikukhulupirira kuti kafukufuku amene atithandizira not only kungoona za ma-issues za ku Karonga koma kuona kuti nkhani ya access to health kapena kuti right to health ikuyenda bwanji mu Malawi muno. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo iwona za malamulo apita Dimba wati ngati komiti agwira ntchito ndi adindo pofuna kukonza mavuto omwe bungweli lafotokoza. Pokumana ndi akuluakulu aboma ndikuwauza kuti achitepo kanthu makamaka pa nkhani ya funding, komanso tinawatsimikizira kunena kuti tiyayitana inspector general kuti tikambirane nawo, komanso ma commissioner of prisons kuti tikambirane nawo pa nkhani ya ma conditions ama holding cells. Mwazina mu ndondomeko ya chaka cha 2024 kufikira 2025, bungwe la Malawi Human Rights Commission likufuna kufufuza madandaulo okhudza ufulu wa anthu 400, komanso kupereka momwe angakonzere madandaulowa, komanso kugwira ntchito yozindikiritsa anthu za ufulu wawo. Zuleka Nanguwo, Zodiac, Lilongwe. Msansangulutso bungwe la oyimba mdziko muno lapempha boma kuti likhazikitse ndondomeko zokhazikika zothandizira nkhalakale pa nkhani zoyimba sapo banda omwe akhala kuvutika kamba ka matenda a impsyo. Polankhula lachinayi, amalawi ena motsogozedwa ndi Aonjezani Kenani adapereka 14.5 million kwacha kwa banda wapampando wa bungwe la Wycliffe Chimwendo wa banda omwe akufunika operation ya impsyo ngoyenera kuwayika pa mndandanda olandira chithandizo kwa nthawi yayitali. Christopher Sanda ali ndi ripoti. Sapo Banda akuti ndi othokoza kuti anthu akufuna kwabwino mdziko lino motsogozedwa ndi Aonjezani Kenani awapatsa 14.5 million kwacha kuti ziwathandizire pa matenda awo a impsyo. Ndakhala ndikuvutika kuti ndipeze zinthu zosiyanasiyana kotero kuti ndithu amalawi apapa andithandiza kwambiri kusogolo kuzikhala zinthu zophweka kuti ndipeze mayendedwe, ndipeze chakudya, ndipeze zofunikira zosiyanasiyana. Khalakale oyimbayu wati ali ndi chikhulupiriro kuti apeza bwino posachedwa apa ndipo kuti adzakwanitsa kupitirira kusangalatsa Malawi kudzera ku nyimbo. Wapampando wa bungwe la anthu oyimba mdziko lino a Wycliffe Chimwendo apempha boma kuti likhazikitse njira zokhazikika zothandizira Sapo Banda. Pemphaso kuboma fuka vutoli ndilokhazikika ndithu kupanda kulisamalira bwinobwino likhoza kutenga moyo wa munthu. Nditu kupempha kuti athandizire kupereka chithandizo makamaka kuti muna wake ngati pangakhala amati transplant ya impsyo kuti boma lilowererepo athandizire. Mmodzi wa anthu omwe apereka nawo thandizo kwa Banda, Amaki Williams Muhone, apempha Malawi kuti apitirize kuthandiza Sabanda. Timayembekezera kuti ndalama zonse zingafikeso 14 million, koma ndife osangalala kuti lero ndalama zija zatoledwa 14.5 million kwacha zimene tikuzasiya kunoko kwa Sapo Banda, so ndife okondwa kwambiri. Alama Zodiac, ndine Christopher Sande. Nkhani zina, mtsogoleri wa dziko la Rwanda Paul Kagame apambana chisankho cha mtsogoleri wa dziko chomwe chinachitika lolemba ndi 99% ya mavoti. Kagame umali ndi zaka 66 mu 2017 anapambananso chisankho ndi 98.63% ya mavoti kuposa 93% ya mavoti omwe anapeza pa chisankho cha mu 2003. Apanso ndipo mtsiriziro pa nkhani zathu masana ano, koma tisanasiyani tionenso mitu yake.